Wir haben im Covid in Schuss, wir haben mit uns ein paar Nacht an Eurach Miyuchad. Und das ist der Rosh Yeshiva von Yeshiva Stemchit Mimim in Brinois, Frankreich. Eine Yeshiva, was ihr bewusst von Covid und Seferes war am Mokim Teure, wo es hat in sich hunderte Mimim hinter seinen Adrochen, Herren, seine Shiurim. Und jetzt der Herr von Arav Kalmanson, das Forum, was dort geschrieben, sind ihm bewusst, ist der 12 Krochim von Sefer Metal. Vielleicht Mann in der Meulom, als noch dem Lava Malke, noch dem Chelik Arasmi, wird Arav Kalmanson verbringen mit dem Meulom. Und Kedai bleiben. Jetzt doch mehr Herren von Arav Kalmanson, Rav Yechiel Kalmanson. Chaim, Chaim. Sie dort aber wusste der Wort von alten Reben, Bala Simche, am Bedarf leben mit der Zeit und das meint am Bedarf leben mit die Parshas HaShavua mit dem Chelak HaTeire von heutigen Tag. Bashgoch HaProt ist heint der Shir Tanya von Dossi der Chelak תראה שבקסב פורסידס כה ידוע אין הייתק נשיר טניה ועוסמת היינד גילרנד חופה להפידו הנקודה ועוסמכן אפשר שטלן זכה ודמאז ביר זין בדרך אפשר הבריפס את נור מייסיב זין אין אבידס השם כידוע דבור תפון רשע מג מזוג נעבור תינטניה אל תראה במסביר את היינטקן שיר, רבוס אותו גמר דם ספר התניה. וידע יום הקיראי, כואמינה, סגיקום אצם טויזן תרידן, מזירי שיילס נבידס השם, אף יחידס, מוסיימר ניצ'י חסומם שיר זין. אותו גמר דם ספר התניה, וזה עושה הדרך מנבידס השם, פר כלל ישראל, פר אלה נשומס, ביז ביאס מושיח צדקנו, בקורב ממש. זוג דה אל תראה בדורט, בידע יום הקירה כואמינה, וסמיקיקום נפחן שיילס, ונדם מספר התניה, דוקטר ווסר מלוקות, מפספורים ומפספרים, כדי שיאליה נשמוס ומידן, וקצס מהן נרמוזין לחכימין, ביגורס הקדש, ביגרס הקדש, פורביסינו שברץ הקדש. פחק צריך לשיילה, ספורים וספרים מסקלל, alle Sforim, was der Mokir von Tanje, alle Seifrim, alle Rebbes in alten Reben, der Magi, der Baal Shem Tev. Was hat er gedacht, um machen, aber besonder, und zass mir hin, ein Stückchen von Tanje, Nirmozin, lechkimim begorres Akedesh von Reb Mendel Hardoker. Bei mir so, der Stückchen, der von der Ruhestemme von Sforim und Seifrim, so ich kann sein Kolo, Sforim und Seifrim, es geht allem, geht rein der Mecha Mendel Hardoker. Sie ist weit, נאמר שנעמוד פון טניה, שתית כזה, מפספורם ומפספרים, שתית נתעשו דו השתיקל טניה, חוץ פון מפספרים, פון רבי סיינו שברס הקדש, רמנדל הרדוקר. פרבוס הפסדו, אין היינטקן שיר, עוד אל תרבי גדפת מפארד זין, אף קצס מהן, ונעלי קצודם קבץ, נרמוזין לחכימין, ספסנישקין קלור הבריב, מדף זין החוכם, ודאל תרבי, אף צופר שתין, חכימה ברמיזה, ווסליקטין דם. ידוע, ודראה בכמה פעמים גירת, אל תרם סנומן, שני יור, שני עיר. הנה נומן עיר הניגלה ועיר אכסידס. פרום נרגע שתיקל גימורה, כלינו שתיקל ששפט, מתנשמר איזה, נראה מסתומות, נשכנקח, צוהר, קריסת ראש, אז עבר עבורת. השתיקל גימורה, וסמכנס אינפרשטיין, סיידן דוח שני עיר, דוח דבי דה עירס פנלת נרם. חומר הגימור, עשה גימור נשאבס, תפקוף ממהי עמוד בייז.
da die Mischne dort sagt, kol shabo bechamin, da kemen zen, בערב שבס, מערב שבס שיר ניסי בחבי בשבס. עבר עושה גקורד גבור, נערב שבס, כן משיר איזה מחמים בשבס. זוג דגימור, כגין מי, ועושה רמייכל זה עושה גקורד גבור, שנעזה ערב שבס, ועושה ממרגם שבס, שיר איזה מחודוש, אין בישל אחר בישל. עומר אף ספרי, כגין תרנגיל תדר הבאבה. זה דו הפסעדה תרנגילס, וזאת זכי גבין המרוף תירון תרנגיל תדר הבאבה. זוכסו לקורא על שמי פור הבאבן, וזדי הינדל, דוסי דר מושל, אף כל שבו בחמין מערב שבס, ועושה הינדלי דו זוג טרשע, זה גוון אז התנגילס, ועושה מתרגי כוח, ונגי וייקט, עד שנימיכו, זה גבור נגנצן, מושפט את מסגיגסן, חמין חנדל זוג, תמיד תרדיפל גיקוח, פיזדי גנצה זלץ, זה אובגי גיינגן, שתו אמריקין זלץ, Erzähl die Gemora weiter. Wir kennen auch die Gemora schon. Ich meine, alle kennen es doch mal Fuß, wenn ich auch wieder fort sein. Erzähl die Gemora weiter. Omer auf Safre, siebne Chode, ich leus lehossam. Auf Safre gewinnt von Bovel. Am Olser gekommen nach Israel. Wie ich lehmine, und hat gegessen, versucht, der Meichel Choshuv, er gewinnt, weil ich es eingeladen habe, Rababen, wie wir sehen im Hemmschach. Und Rababen hat er mich habet gewinnt, mit einer Gilde der Rababen. זוגט רב ספרי, עד ממש, אי לב את רבא בדעשקין חמרה, ברטלוסה טרפי התנאצי, עד גלתם בברכן, וירה שזוגט. זה גבין, עזר מייכל, זה מוגנות, זה נשגיקנט, קילד זין, עוד ממש גלתם בהקוה, ברכן, עוד רבא בגידב דרעתם את דמצב, ואתם גיגם, תחינקן, השטרקם וין, פון דרעיור, עוד עושה את גירתם, ותתנית הרויז גברוכן. תציל דגימור ויתר, רבי יכנן, רייק מקוטר דבבלוי. רבי יכנן עוד גשפיין אף מייכל ווסייס קוטר הבבלי, פונדי, ומייסטים בובר. אומר רבי יסף, רבי יכנן הלכת פון קוטר הבבלי, ולירו קנה מתרנגיל תדר הבבו, אומר כן הלכת פון תרנגיל תדר הבבו. ועית, דוק דגימור, אומר רב גוזה, זימנה חודי קלייס להוסם, המולז רב גוזה עיר גוון פוחות פון בובר, גקומן ארץ ישראל, und hat gemacht der Kutzer Chababli, Schilu Minei Kol Briche Marove. Alle Kranke von Eretz Yisroel sind gekommen und beten ein bisschen Kutzer Chababli. Das ist die Suge. Bilei Ploim, wo steht du in der Suge? Es ist die Suge, welche Mikke macht, was wir darf machen, aber steht du in der Früh. Und wir lernen die Suge, darf machen, aber Brocha, Asher Kitschon, und mit ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר בוחר בנו ונוסה לנו נסתרוסי. רצינו רחמות אצל הקדוש ברוך הוא וסליקתו. רבי יכנן הלכת מקוטר הבבלי. רבי יוסף הלכת מתרנגיל תדר הבבא. פיליפ לוים, וסליקתו אין דר סוגיה שתעשה לך תראה. תרוסי הקדישו. נוחמר ולפשטנדיק. ועבור זו צחונתי תרנגיל תדר הבבא. מילה מרוויסטר, פרן, פרן סוגי סנשס, פרן אסכה דרבאבה. היית גזור דורת נגריז החידוש, מתיך שינוח יש במשלם, רוב צחון אפם די סוגיה. ועושה די תרנגילס, ועושה החידוש, אותה דורת מחדש גוון, ועושה מרוב תסון תרנגיל תדרבאבה. נוחמה דגימור, ברינג תראי, יומה רב גוזה, אז עזם מירי די קרמי חלקות החבבלי, ריקום נרצי סרויל, אומר לקרנקה, גיבט נקות החבבלי. תוך הרי אליסטר. הרמב״ם זוג, קרנקה מנשן, תאמים המר למוסק ומוסק למר. ומו זה נגוון די גזונטי, פסדה גשמק ירמייכל. גזונטי פזיכון פריאר אסנה גזונטי, גשמק ירמייכל. גזונטי תכניס סוגרי, תדוח הרעי אליסטר. קרנקה, וספר שתי נשתפקי מייכל. הום גיבט, נקוט החבב לי. פרנקטר הרעי אליסטר. דגימור בקיצר, תילי פלויים, פרשתים ודו תוצח. Was sie mehr Pelle, was Kinder stellt sich nicht auf dem, weißt du, sie gewinnen an die Poshet, aber sie stellt sich nicht auf dem, die mir forschen, auf Kolpunim, die was mir hoben, wir schussehen, Kinder stellt sich nicht auf dem. Sie ist wie Eid. Da ich immer im Soch im Daff, mit dem Beis, rede ich immer, Eilu Eivri, wo ist die Kutach Abavli, Tonor Abonon, sagt mir da die immer, שליש הדבורים נאמורים בקוטח הבבלי. קוטח הבבלי הוא דרי מרדיקי מיילס.
Mit Tantem ist er lebt, mit Samen ist er neim, sie macht blind, da man hier hat ein gesundes Herz, wird er krank, hat sich geholfen, mag ich es ein Guff. Wie? Sog die Gemorre, mit Tantem ist er lebt, mit Zadin ist über der Halbe. Doch da die Scharfkeit von der Milch, sie macht blind, die Egen mit Milch, mit Salz, מקש שסגוף משום קומוניסט דאום ראש זוג דוקטן די ברייט פסימופש בקיצור סמייכל וואס געזונט ווערן פון דעם קראנק קומט דרף גאז אין נאך ישראל קומט די קראנקע זיי וויניק וואס איינע קראנק בטן זיי זיי ווילן זיין קראנקער וואס טוט זיך דאָ נאמאס מאכט מן אנא ווארט אייסוט פון טאניה In Tanya Perek of Zion, it alter Rebbe Masbir, Aisod. As it do in Avedas Hashem, it do Avedas HaTzadikim, Shnei Minin Chazruach. Avedas HaTzadikim and Avedas HaBeinenim. HaTzadik is Mahapir Dem Reis, Hapche. Ganzen Mahapich, Bechol Levovcho, Bishnei Yitzarecho, Haroge Betainis, Libi Cholol Bekirbi, Nishtokin Rabbe, Mehotishkin Rotzin Tzura. גענדיק מיט נרא. אבינני האט אומ רב תוקפיק דל דוסיי אין לב אטער גורנש גביטן. אבער מחשוב דיבר מייסע פראבט דער שטנדיק איז קאפיה. פירט מלחמה. זאג דער טיימ פירק דו בייז ליובער אבער מי יומוף. פיל יאבער ליילו. ער ברעג דעם צור דוסיי איז קאפיה. דעם צור הער וויל צך בלב און ער זך מסגבר. זאג דער טייבר מיקטרוב דעם זייער. הדריבשטר, תחוץ גשטל בי דוידה, סוט אמרדיקן נחז רוח, סייפון דוידה פון צדיקים וסייפון דוידה פון בינינים. ידעת רי בממשר ומזה דואף מוסוך, וזהו שומר הקוסוב, הפוסק עם חומש, וסמתגילים תניסט ליינג טיילדיס, ועשה לי מטעמים כאשר אוהבתי. מטעמים לא שום רבים, פרושית לא שום רבים, זאת אומרת שני מיני חז רוח, דוידה פון איסקפיה, פון בינינים, ודוידה פון איסהפכה. והוא מיימר השכינה, דודוק דרי בישטר בצח צוידן, הוא זוקט, מחת מר מטעמים, איך ולא עומדים מטעמים, כי דיפיר יש בתיקונים. זוג לרטרי בבוסטי דצווי מטעמים, וכמי שבמטעמים גשמים דרך מושל יש שני מיני מדענים, פרן צווי סורטן ייקח צמח חולים. פרן אי מייכל, הריבים ומוסוקים, סי גשמק, סי זיס, ומבחן הצוויתר סורט מייכל מדבורים חריפים מחמוצים, סיב שרף, זויר, רק שהם מטובולים ומצוקונים היטיב, עד שנעשו מדענים ראשי והנפש. דוס איסקפיון איסהפכה, דוד אופן צדיקים ודוס איסהפכה, איזמחולים, מטעמים וסיזיס, לשתום מרקין רע, דוד אופן בינינים ודוס איסקפיה, איזודו הרע ומברכתם, ונדוס מרדם גשמק. דבורים חריפים מחמוצים, יחסידים למשפיעים זה מסביר, מדענים להושיבה נפש. עמד אף הגחלשתן ובקן, גידוס מיט, עדיד רמיסט נולווה שולמונס גיטאיץ', מיסט מקבל גמיסטום, עדיד רגילר אנטיליבאביץ', עד שנעשו מדענים להושיבה נפש. דוסי די צווי, מטעמים לשון רבים. זוג דלת רבי נוח היסוד, מתאירויר, אבדר מגילה. בגמור הזוקט, כל רבי מארץ ישראל וכל רב מחוץ לאורץ. תרצחול דקה מרום המגייסן רבי מתאיות, דחוץ לאורץ המגייסן רב און איות. ועושי דר הסבר. ועל נרצחול עוד מגיהלתם עד ידרגה, חודש גוון לוחם בסמי קדוש גבליבים דר גילוי והתסר, דר גילוי יאיר, סגילייך דשכינה, רגילוי השכינה, ומגיהלתם דורתם בביטל במציאס, דר יוד וייסטף ביטל, נקודס החוכמה, ביטל, כל רבי מארץ ישראל, ביטל במציאס. המקום תחוץ על אורץ, היססינו לי רואינו, חשך הגולוס, איז דורתם כמה נשתלתם בביטל במציאס, מתנויות, דורתם איז ביטל היש. אין אנדרי ורטר, בביטל במציאס, זה דרגי פון צדיקים, Und bitte leist, du hast jetzt erhören, und wir dürfen ja jeder Tag arbeiten auf dem, auf dem Wattel sein, der Wede von der Skafie. Ich werde muss berichten, dass dort und noch härter,
Das ist der Chilik von Talmud Bavli mit Talmud Yerushalmi. Von Talmud Bavli steht im Sanhedrin, wenn man Chashak im Eishivani, es ist warum Jeduim, was man das Lernach sieht, das hat und das kam auf Pomim, wenn man Chashak im Eishivani, ist der Talmud Bavli. In Kabbalah ist es, ist Talmud Yerushalmi sehr Yoshor. Adivis ist Eir Ashchina im Eir, in Stocken Grissip Lpulim Yerushalmi. Kurze Wertlich, Anekude, Aisod, Akashe und gleich in der Terez, der Eir ist Meir, keiner nicht Meilim und Master. Man darf nicht sterben, kein Aweide, wie ich gehe, auf der Russen, in der Meer, um egal zu sein, weil die Klippe ist auf dem Master. Talmud Bavli, Machashaki Mishivani, wir kennen einmal auch, den ganzen Tag in Gemara, ein Pilpil, ein Kasche mit der Terz und ein Schlocktop und noch eine Reihe, bis zum Sof, der geht mir zum Meer. Talmud Bavli, in der Aweide gewähne, ein Meer, die ich gehe, zu lieben egal zu sein, wann der Fort, in Golus fällt der Reh, auf egal zu sein, der Meer. Dort sind die zwei Tage von Bavli in Yerushalmi. Lachere, dort sind die ganze, die zwei Isedes von Chassidus, dort sind die Pshat in die Gemara, was man gehört. Frander Meichel, was heißt Kutach HaBavli. Kutach HaBavli ist der Meichel Chorif. Das war lang zu Bovel, das ist der Weide, wie der Altrebe sagt, Chifim und Chamutzim, das ist der Weide von Iskafia. Das war lang zu Bovel. In der Zesrohr hat man gehalten, Kol Rebbe mehr Zesrohr, Bittl beim Zies, Dort in Gewetter an der Gehlte der Rababe, wo so getrasche, mit der Siffel gekocht, bis sie geworden zu gängen, der ganze Jeschi dort in den Bottel geworden, sie geworden wie eine Maschke. Wo dort dran in Chananel, der ganze Salz, der ganze Charif im Chomutzim, die Salz, wo dort sie der Michael Chorib, der Wede von Iskafi ist erob, mir halt bei Bittl beim Zies. Der Frau ruft sich an der Gehlte der Rababe. Aber ist Chochme, der Jud, was im Rahmen ist auf Chochme, ke Achmak, ke Yodua, Mit einer Gilt, was belangt, da weide von der Tisrohr, was ihr Bittl beim Zies. Gekummer auf Safra von Bovel, was er halt, bei Bittl Ayesh, ist Kaffee, eingeladen dort bei Rababen, und Rababen im Chabet gewinnt mit dem Gilu Yeh von der Gilt der Rababe. Und ich gewinnt kein Kehl auf dem, und er gehalten bei Brechen, was ist Brechen? Ein Mester Meichel, was der Morgen, und ich kein Kehl auf dem, brecht man. Wo ist das, ihr müsst treffen, da? Ich gekomme Rabab und dem Dalang der starken Wein, wo es uns geraten wird. Weil der Inne von Wein ist, kio du, an nicht das sein, jo zu seht, was ist der Inne von Puren, was man trinkt, Wein, chai wie nicht lief zu mir, weil doch, ja, da geht man zu dem Mal, darge von Le Yoda, etzem an Efesh, kio du, mit zu etzem an Efesh, was der Heche von Giluim, kein Ayid, was halt bei Chutzoloretz, Ich, mein Mann, halt nach Obschlinge in den Mittel bei Mitzies. Aber es ist eine Weide von Chatpami. Adel Yadi ist immer ein Jahr. Ein ganzes Jahr, da muss man nicht halten bei Adel Yadi. Der Ziel, die Gemorat Rabbi Eichnen, was er gewinnt, Herz Israel, hat auch im Wattel gewinnt, er der Herr, die Meile von Mittel bei Mitzies, von der Angelte der Rababe, hat er abgemacht, was in Bovel, sie halten mal ein bisschen Ayesh, ein Chametzies mit der Yitzhahore, sie kommt nicht zu der Weide von Erz Israel. Sogt Rav Yosef, er gewinnt in Bovel, hat er rausgebracht die Meile von dem Kutach HaBavli. Der Weide von Erz Israel ist zu schwer, sie geht nicht für uns. Das ist ein anderer Wert, der Sachakel ist, Alei Rize ki Rize, Alei Rize ki Rize, jedere in Ota Meile wird Altrebe sogt in Chofzayen, הצד השווה שבהם וסבידת, אנחנו חזרו אחר נברשתם. קום דרב גוזי ונזוקת, יש ידוע מה אין לקוט חבב, לקום נרצ ישראל. די גזונת, וזה נרצ ישראל, וסהלת מהביטל במציאס, דאפן שכן קוט חבב לי. וסמי די קרנקה. זה אין קרנק ברוכניס, זה הלט נחשב הביטל במציאס, נחשול עם אחריך. זה לא מאור רופון, די נאי יעולים. אנחנו נשתך לדרגניה צודי דרגי פונרצ ישראל. פרזי, יש קוט חבב לי המילה. Allem sich angehabt und dem die Chelim schebert Israel. Und das ist der Pshat Lechere in die Gemorre in Psochim. Tono Rabbono, wo sie Kutach HaBavli, der Wede von Iskafje, sagt der Alte Rebbe in Chofzayen, wo sie der Rabbein in die Rotzores, Pirik Chofzayen, Lissu Surachere in Eichem, hat er jetzt erhore. Wo ist der Ferton Iskafje? Sog die Gemorre, Messame Sonayim. Eitze Meinov Meres Mera. Doch wo, sog die Gemorre, du dir im Rasals.
Und da waren Charifen, dieses Kaffee, was er tut, ist mir zusammen mit den Eim von jetzt zu hören, jetzt ist mein auf mir, ist mir auch. Mach ich es auch auf? Weiter, hat er auf, jetzt er hören, er grob mit Zies, mit allen Brot, bei Jot, von der Guff, von der Nefesh, Abamis, von der Beineni. Wieso mach ich dem Guff? Sag ich mir, Tere, mit der Kirche ist Lodom. Mit der Altrebe sagt, ich hoffe, Zayen. Sitz zu lernen, Tere, mit der Eiskaffee. Was wird? Die Tere, wo du sie der Lechem, sagt die Gimor, wer ist mach ich dem Guff? Die Lechem, was sie der Kutach Abavli. Und du sie mach ich dem Guff. Mit dem Tere, mit der Lev, hat er Azor, der Beineni, von Lissus, Surach, Erlewavchem. Was in der Lev steht im Periktes? Cholas Moshe belev ist molle Dam. Wie ist beim Haper der Dam, sagt die Gemorre, Dam nepach und dafe Cholov. Wie der alte Rebbe Masber in Teoreir. Was in der Cholov? Simche. Das Memorames, Adai tut in Iskafje, peilte dem Gris nach Azruach, lefono Wiesbor, was der alte Rebbe sagt, in Perikhov Zayin. Und da detten der Schickel Gemorre, was onch Sides, leimotsu, Jüdäen vraglein bei Bessamedrisch. Das ist der Stikel Gemorre, wir können nicht sitzen den ganzen Jahr. Aber sie haben hier 10 Liter Sugis in Schaß. Nicht nur Agode, Nigle Mamesch, wo sie wären Musber, nur am Lernen, wie das versteht man es. Eines sind da dem Kindin und Dvorim, mit der Flern Chassides, und jemand versteht man Pschad, was liegt in der Gemorre. Sie haben das Atere Nigle und Agode, Und das ist Dugma Achas, der alte Rebbe sagt in Chofei, Dugma Achas von die, was wir kennen, sehen es, wie Kitzer.